Ayağı bir pakka de. Gelin lan halayık, gelin lan. Ezan sattı. Harekanı ezan sattı. Bitirsin, ben su. Көзің осы талып ал, құлқың осы аңлап ал. Бұл ішек терісінің үзі де, жүзі қылының жүзі де керілген қылын дам. Отапны отқы қағылсаң қызамайды, әр қанчы ұрсаң ерілмайды, бегіз санжысаң өтмейдіған, қылылықты кеп кетмейдіған жүзі қылын дам. Дапланыңыз әр қылы, дүкінімізді ба әр қылы. Кинала, иш умаганды көрүдүңла. Ушундай иштердин баарын билеңла. Кинала, халайы. Иш умаганды ушундай иштердин баарын билеңла. Хай Усман. Сиз издемеген ерим камыды. Бият неме кылып жүрөсүз? А? Таксит отмен тап. Бу деген тижарат кутан. Тижарат, тижарат. Экилеңе тапны. Мана тижарат. Неме кылдың бу? А? Пұл деген қашылмай, санап тұрсын мұ, көңілік ішчі мұ, құтын, а? Баны қарғына. Кім мені соды қылышын білмейді дейді. Мұны әмілет. 7-8 ай іші де 11 мүн сомдың көпірі пұл депті мә. Әмді оны бір дұмыласам, 20 мүн сом, ені бір дұмыласам, 40 мүн сом деген кеп, оны ені бір дұмыласам, қанч бұл өп Я Аллах, 2-3 жылының яқы оқат қылы мәндіп, зиян қылы дәстәп жүрдіңіз. Бұда азырақ пұл депіп қапты кәнсіз. Хәжеп мұ қығылы қылық тапамай қалдыңыз, ә? Әй, яғдыңдың шықып қалды мұ? Өткенде чәт әлгі шыққанда іштіміздің түшілерімі алдыңдың бұп кеткен қо? Сөз жағды қыған соғдыны әмді қыламам дем? Әп шыққан малладын пайды елшіғызымын ата енді. Ә, шындақ, тұққаларың мұ, бұйәдің чоң-чоң соғаларының апағашқа әуі деген кеп, бұмыса оларының қарап кетіші мұ, тайылықты. Болды, оларының мақтымай менің кепімді анығына. Қара, азыр біздің қолымызға пұл кірді, пұл кірді деген кеп, әқіл кірді деген кеп, бұл пұлланы көріп, менің қалам вақты ешіліп кетті. Әмді қаламны ішілтіп, бұл пұлла ұлай шындақ ішіланы қылай ке, бұл пұлға бір май сауыды құрсақ, мау пұлға кәмпі сауыды құрсақ, маңыңға хадек, яқ, лада. Лададың біріне маңдырып қойсақ, ұчағды пұл деген ішіктімі кірді, түңіктімі кірді, әмі едің кірді, ва-ва. Пұлланың әмізінің мұш ішілті өссіңіз, өйдің емі қашлаймыз. Мен той түгінгі басам, ішкі құлымны бұрнымық тықи, барамды. Әста, есім құрысын, есім құрысын, мойым іштім біріне. Мойым іштім біріне ұнтып қалы тас қаптына қапымала қытын. Тойның ішіғі кәсәк, менің кәмпі сауыт құрдығыным есімді бады. Шо адымы кәрчілікке, аш кәмпілдің қалтылап апырсе, анындегі тойға басан қадекі олтырып, яқ, ладағы олтырып барсын. Қалған кичік ішлағы өзің бағымас мұ? Мапылны өйге қырақет қыл. Қанда? Ұшқыланың әмісін өйге шілтемді? Шондақ, шондақ. Мағаны, рас.
Әптілі! Бұ өйіне ремонт қылып, бір дүкен ашсам. Өй өзімнің ижары төлемеймін. 5000 сом хәшәп, 50 мың сом табамын. Әй, яны алма көтесім орнассам, 2000 сом білән 25 мың. Яқ, 30 мың. Маяғы майза отыдан бірні құрсам, жылыға 50 мың сон табама, 50 мың сон деген кәр. Әй, қатын, неме кетіп атса? Мияқ келі, мияқ келі, мияқ келі, мияқ келі, қатын, мен дәйме, мешәге, чық қайбәтлік бейін адым бірні сасам. Я, чық қайбәтлік, сенің че, дәрвасыны аяқты астақ боламу, маяқтың мұ? Тола, немандақ бәңінің қиялы қылысыз. Қараңа күшірген ішлеріңіз не? Біраз көріп қаса, Осман, саран боп қапты демемді. Саран бопты дізі демемді. Саран боп мұғыче, бай боғылы болмайды. Мен мұ, бір саран бопа қаймы кейі деймін, а? Бәңі садды жұмысыз. Ой! Сіз білен көрішімі бәк тәсіп кетті, Рейхан. Күндіздері қызмет өлін алдырақ дейсіз. Кәс құрылары өйіңіздің шықанмайсыз. Дадыңызды, сізді бәк чың баш құрбаты жұма. Құрсат босыл көрші ватымыз бұл мана. Әптеді арам бір қатын көрші васақ, бұнымын мұхабәтлештік текелі бұланды. Сізге десәм, ағайларының әміз тойқып кетті. Бізімі пәйтіні тұтып тойыны көппіні қылавасақ аламет яқшы жылады да. Ұчағды өйіңіздің алды деке хижанат тұқмыш сізінің марап жүрдіға іштімі құтып қалатым даңа. Дадыңызмы яқшы бір күй оғылға үйгіп қалатты. Ой, қарауа, Қандақ? Қалды сиясын өпсіз бұл. Мәл бар айдайсыз. Бүгін дәрия бойығы өріп, қалламы сәйгәт кәш, бұндың кейін қандақ соғдық үліш тоғырсыда оптан бір ойынлаймы ке дейме? Фұл тапқычы әкіл тап деген кәтіне аңыған мұсын? Ә, десіла, дәрия бойығы бар мән, дәрия бойығы бар мәлі дейсіз. Бір әсі бешіңізден айландырып жүрмісің еңі? Вай, вай, қотын, сән білән 20 еллік қадына садым боп қалдық. Әмді мұш жаш кіргенде шайтанның кәйіне кіремен мұ? Вай, та. Көңілімнің чоң құр еді сән ба, қотын, Қатыр жән бұл. Лекен, азыр пұл деген шайтан пайда боп қапты. Аздырып кәсіз шу, аздырып кетәмеге. Шындақ мұ? Беріп келей ма? Беріп келем. Қош әбі сән, қотын. Қош. Балдыра қайтып келесіз. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hey, gözün yok mu senin? Maşından düşmeydin sen mamda. Poştisam alımdın qala aka. Bu senin düşmeydiğin işe karvan emas. Қарсан баштарын саңғылып кетіп дегені, шоңы сені ойығытып қойайым екей деп қалды ма? Фука, біз сәйгәк жұмы, теке, алдырап машинаға ұсу алмаймыз. Чақ-чақып қойдым, аға, Османика. Құқтым, құқтым. Бұ қарсан күні көтіріп, нәгі маңдығын? Нәгі болады, Фука, мен әмні сәйгәт кәш, дәрия бойына айлым келайым екей деймін, а? Әвка, мұшы үйіңі сағы че қанчы бұл қашыдың?
Әжеп бұны сұрап қалдың ғой? Өзімді сұрап қойдым. Бұның үші 1 миллион 200 мың сомда кетті. Таш, сен мен бәк ашырып әттің. Біз мұ соды кәтшілі қылып атымыз, базаны аз толысы мұ біліміз жұмы? Қызық кәп қылды кәнсе, ака. Шынемсе, шынемсе, бұ өзіңің іші. Бұ өйләне селішқа растырлы шүнші көп бұл кәткен мұды? Assalamu alaikum, jigitler. Aleyküm assalam. Peyzanlar bacı mı? Peyzanlar bacı. Kınakka, kire, bile oturmaz. Koş, koş, koş. Beşandaki şilap mı? Bile tutar, tor mu? Peyzan var, afka, peyzan var. Ben verip torsap gire ya. Biri ver, biri ver. Tor koysan, çıkamışsanla bulattık o. Asmanlı ah bulutla kaplat dura. Toşkalla saydın sayga taklat dura. Bazıla konu öyne ahlat dura. Yigitler kız ballarını saklat dura. Bu vakta büzgü de uhlat dura. Maşılla çunkucu da katmat dura. Soğudigerle mallarını mahtat dura. Gahida birbirini batlat dura. Bulbulla bağla ara sayrat dura. Boydaqla toyğu bir yayrat dura. Maşın soğudusluq mı? Deryanın boyuğa her kəginində ilham aram bəmək qaynab dura. Hə, 500 man som ne, bigən kəsil əvət birək. Hə, bolde, bolde, üsüm amay mən. 500 man som digən qaçılık buldu. Sile, xatırcan bosla, hə? Xoş əbzə, xoş. Səlam aleykum. Və aleykum əsəlam. Yaxşı, teştirdiniz mi? Hə, obdan tırdınız mı? Qarğanda siz naiti yetişkən şair oxşaysız. Nemi digən qaldız Mısırala, o, nemi digən qaldız. Bayatın siz anlapsız da? Əlbəttə anladım. Mən digən birə Mısır qabili kəbni anlasam mı? Çünki ayı hacanınıb gittim ə. Rəhmət, rəhmət. Keçirsiz, ismanız ne mekin? İsmim Osman. Qayla təxəllüsüm bilən qoşub, Osman Şavqını edəb çağırdı. Osman Şavqını digən siz bulamsız? Mən sizinə namınızı köp anlıqan. Bugün, ahir körüşkə. Nesib oldu. Didar xənimət, didar xənimət. İsmimiz? Mənim ismim Lidib. Lidib? Lidib. Qarğanda, çoğun bir soğduk ədək qılısız şündaq mı? Kəsbimiz çoğub qaldı qaran. Mal yötkəb, mal setibla günümüz ütüb gedib atıdı. Qolumuzu pulu oğan bilə. Қосығымызда ұмашының тайын ең. Ондақ ма деп кетмен. Соудыны мұ қосығыды ұмычы ба, деді ба адамлар қылалайды. Қазы соуды қаватқалла, әр тірептің көтіріліп кетті. Бізгі шынтақ пұрсат ең даңа. Неме, сіз мұ соудығы қызыққам сіз? Қызықмай жо. Кімнің көпірек пұл тапқыс кәмейді дейсіз? Жаханны, әмді хақиқи түшініпсіз. Раскепні қығанда, Hazır pulu vanın gibi on, pulu yokunun gibi ton bulu vatı. Rast değilsiz. Pulu olsa cangalda şorpa adepti ki. Gire gire, hadi birden oturaydı. Oy bu son kınız. Hemiş hadi birden peyzi kılığa hedef kegendim. Oy, nem kovat siz? Manandın işmeyli bu. İşkimiz bir yerde oltasak yaraşmaydı. Ayak verip oltamaydı mı? Restoranı verip mi? Şuraya gel. Bakalım sen. Bir yanın mı havası yakışı değil mi? Gene. Gene, gene. Hoş gel. Gene ila. Şunda, şunda. Gene ila. Karan.
sizge ihsan. Hazir, hiç kim bilmeydiğen bir soğudu ba. Bu soğudunun faydası intayın köptü ha. Mane men, ne çildim beri şu soğudunu kilovatı mı? Eğer turmuşum kötürülsün deseniz azırak meblağ çıkarım. Soğudumuzga şehir kılı olay. Ha? Kene. Ben sizde şairlani pek hürmetleyim. Ha, manakta. Bu sizge kıgan yakışılığın babkası. Ha? O, kandak soda. Dap sodisi. Dap sodisi? Ha? Dap digen, atı boğularımız nait uzun zamanla ilgili icat kıgan acayip isil sazlarından biri. Hazir. Cungo içirli emez, Şincan'ın dadları çetelinin hem yerlerde nam çıkadı. Mesela Pakistan, Arap, Hindi. Mundaqta, bu gibinizden karğandı bu buluduğun soru da kılıdı. Mənmü bir biyip kessem de keç gündüz oylayım. Siz bilmeysiz. Benim aşım donay dediğim bir hoşlan battı. O hayat vaxtı da tavuz pişip satıdığan bizden koçudan doğmışı da. Bir terim tavuzdan pulunu talışıp, xeridavla soğuşup, tavuz ilediğe yuvan bıçağını xakışıltayım ben de özden ceynigi uruvilip donay op qağan. Hazır, bu donayının balısının halının çoğunluğunu demeysiz. Üyümüzden aldığı pişanımızı donğaydıp, iki kavetlik bina silip aldı. Hasta kalıdı, Tered Hanım'ı mı? Pikapı oturup bağlı. Bu günün yaşlarını verdi mi? Pul tapısı uçup, şuraya yerini tapamay kalıdı. Şunu demem siz. O Haşin donayının balısı az dolu pul tepip, Cihang'ı patmaylı kaldı. Ben siz gel, hastını desem, içim gibi bir şeytan kırım aldı. Haşin donayla balısı iki kaybettik bina sağan mısa, ben üç kaybettik bina salamam değil mi? Doğru. İtkallarınız tamamen doğru. Halk ışığınız aldı da iki kaybettik bina alan silip yarab yürse, bu elem bir kandakçıydı oğlum. Mankara, ölmegen canda ümit bağı digen gebba. Başkalar kıganın siz nemiş kıkılamaysız. Eğer tevekkül kısanızla çokun pul tepip giderliksiz. Sizce mezarı kandaksan bula. Bir obdan tonuşup kaldık. Siz çok soğudu gel buğandı ikin. Bana bir akıl gösterken musunuz? Dene, dene. Oval işeyle. Dene. Dene. Hoş. Dene, ilan. Karan. Soğudu degen de niye dürüst buluş gerek? Haram halal arlaşkan okatli, okatli gibi bulmaydı. Doğru deysiz, doğru deysiz. Allah Ta'ala mal dünyanı mı? İnsanların niyet istihbalı karab verdi. Bir neç yılın aldı da, ben bu yağcığımda kriyalıktan başka işini mi çıkmaydıgan bir musabirdi. Hudayın beri teydiyse, birdenlikle işge. Bana özünüzümü körüp durup siz. Ben kıran dedim. Kepinizden işençilik ademliğinizde bildim. Eğer halısınız bayam etkan daf soğudusunun bir burcugüge benmiş yeri kopkalay. Kendim götürülüp kalsa, bu yakışlığınızda çokum kaydırım ha? Elbette, elbette. Bana. Bonçilik ne söylen hiç kıgıl bulmaydı. Desmay digenle köpürek oğanı yakışı. Şundak, şundak. Ben amalını kılay. Doğru, amalını kılay, amalını. Şeytan verdim dostlarım.
Qaqas boldun şeytanlar din Dostlarım aldanmığın zinnetleri gel Oh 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 Gülür bakar gayda Sen kuran çapında Hayat şunda hisletler gibi Ay dostlarım Büyük atsan yine armanda Hayat şunda hisletler gibi Ay dostlarım Büyük atsan yine armanda Herhalde bir saniyede. Makul. Doğru gel, doğru gel. Şunda husun emese. Hey balam, hey balam. Bana öyle kirip birçinin soğuk şeye çıkın. Yürü balam, ağda taş kapırıp be. Aptapta susatma ketken siz, çay içi bilen. Rahmet. Rahmet. Ne çıkın bu oldu, karısa müşerli yürüyüz Qarğanda yaqtını izləb gəlgən oxşamamısınız? Yaq. Maul Litibni izləb gəlgən. Hey, siz mi aldınıbsınız da? Qandaq deyisiz? Onun ismi Litib emas, Yaqub. Nimə? Nim dediniz? Onun ismi Litib emas, Yaqub mu? Hə, Litib emas. Onu həmmə adam Yaqub Qızılköz deydi. Onun da pulumuz var deyədi. Kep gitib durğan adamlar mı? Xeyli bax. Hey, qarzın söyləb kilovatqanlarının köplü gidin. Biçar ayalım o. Öyde duranmay, Zahra'daki tutkalarının öylerge ketti. Eniz şoker, bazı da ançı mınçı kilip bu öyünü yoklap durdu. Balam, bu maşina uzak mı ama? He, yakında sizi bakandı. Karganda ticaret çok şımamsa. Şundak. Boptu balam, boptu. Karganda halal niyetlik balı dekilsen, ticaretten ronak tapkay, ronak tapkay. Seni, avayla bir silahçı onda da. Masla. Masla. Rahmet balam, rahmet. Seni köp avar kalı ver. Hiçbir şey yok çanda da. Boldu balam, boldu. Elimi üçüncü yerde meşek ekip koydun. Sağ ol, köp rahmet. Hiçbir şey yok çanda da. Ben seni öldürük ekip koyup, onun diki masamı buldu. Masla. Ecep mu, edep koyduk çoğup sen balam. Sana bekli mesleğim kilovatı da. Kim nabalısı sen? Mən, Haşim'deki adam nabalısı. Haşim donaydısı, tonumaydığı adam yok. Gene, masla, masla. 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 Balam, şunca şirak yedin, maşinanı ekip koysan, ısmını mı soruvanmaktı mən? İsmin kim buladı senin? He? Bala, ismanı sorar mısın? Yatay, yatay! Kim
دیم یاب دیم. بود، بکرم. ای مشی اشت نزه. میمان کسی خواهد شد. دیم یاب. یت. بود، کلم. یت. بلام نیم بوده مس من چک خراب کای وی دیم دب کرد مس وی پسرک بلوما دادم کرد مس دی مهلت دکمه شکل نیم چوکم وقتی چکم بلوما وقتی دچکم تیز کن تیز سرک بلوما وی دادم کرد خدا بلوما مس چی نچکلم کتیب دا کسلری ساکن یا الله خدا شکری Biz Osman'a bendini ah gönül, obdan Adem de işinip, onun kapılı verip durgan. Ama lakin vakit pek uzrap gitti. Söylemeyle desek, biz kim o pul lazım bulup atıdı. Şu emez mi? Biz mi o silahını hicil kınmaylı deyip az geldik. Osman Can, bir yerden amal kıpagen bosa boptiken. Biz mi silahını aldınladı köp hicil? Osman o aldamcını izdep, Bağımğa yer qamidi, bıraq sadıl tapamay otudu. Amalını qığan günü pulumlarını çoxum qaytırıp verimiz. Bir amal qılıp benim pulumunu patraq verib əsana boladdi. Nime? Nime dəb sinan pulunu aval verib et gidək? Sinan pulun pul, bizden pul əməz qayğız mıkən? Melinkin aval verib etsin. Nime dəb sən aval alırsa, biz ilişimiz gerek. Yaq, aldı bilən mə alımə. Aval mə alımə. Mən alımə. Mə alımə. Anlasan bulmaydı. Menin ailemde kıyıncılığım var. Ben amısam bu maydun. Hem bile sağa gideksen. Amısam bu maydun. Alime. Şişkiri. Hey! Gelin lan! Şimdi bir bir tane. Bana bana. Şişkiri bir alay. Parası esas attım. Esas attım. 10 somluk rafı 5 som sütüm ettim bana. Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Beş gün. Kaç bacı da kaç bu? Orka aka. Ne gelen? Hey, bu kim neydi? Ha? Ya ya aylıp gelen. Bu kim neydi? Benim aspirgem yaxşı aspirge. Başqalığa girib tapamsız. Bu atək, apırı bağlı itə balam. Maqul. Ha, gələ haqqa, gələ mə. Yaxşı sürəyə, bələ, bələ, bələ. Gələ, gələ. Gələ, gələ. Ha, gələ, gələ, 5 somdan sattım, 5 somdan. Yapından, Şanghay'dan, Guangzhou'na maykilir, hey. Gələ, xeridarla, gələ, gələ, əzən sattım. Ya, işki son qobamaydı. Kilan hakkı kilan ha. Tutun ha, kilan ha. He. Yakşı maykacı mı bu? Yak yak, bulmaydı, bulmaydı, bulmaydı. Hey, Guangzhou ne? Tohta! Allah'ın dinlenirse! Ne durma? Tohta! Tohta! Bu aldamcı! Ha? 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 Tohta! Bu aldamcı! Tutun lan onu! Bu aldamcı tutun lan! Tohta! Tutun lan! Bu aldamcı! Tohta! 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 Toh
Ha, metre 12 son. Ay, ben öğrettim. Ben öğrettim. Oğlumcu, dosta. Sen, ne kumaştın ha? Ne kumaştın? Sen ne kumaştın? Sen ne kumaştın? Sen oğlumdan emin kaçsa. Dosta. Karantlarda. Sen daha kış bitsin zaten. Benim kulağımda kış kullanmaysa dosta. Dosta. Param geldi. Tokta! Tokta değme! Kaldıram basam seni! Tokta! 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 Kaldıram basam! Hani körüm var. Borunuzu ne sonda satsın? 10 son. Borda çatak yok. Tokuluş intan yakşı. 8 sondan beri. Çıkırak. Kim bunu da öfke? Ben silahe başkalarını mı köste ya? Hani kilin la? Yani bana mı? Bunu körüp yıkın la. Kilin la kadar bakayla. Bu kandara. Bu bulam dike. Bunu mu körüp yıkın? Oy. Ey uyasız. Sen bir yerin imkılı batıza. Su adamını bızmay. Bir yerin derhal yukal. Çok çoğunu durup kapitalın aç olu bakın ne? Şurada bu karalar. Kim bunu sürüp? Bu borunu kendin demiş kılıyım da. Karama. Köp gün kapitalın aç olu bakın. Bu emez bak. Bu yaşı kılmeli kama dekenler bu. Kaça yine? Yine. Neye kış kılmaksan ki?
Kaçsız al. Kaç. Birini koy ver. İlbika. Ma. Koy ver deyme. Ma. Kaçsız al. Ma. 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 Birini koy ver. Devam etme. Kandak değil mi bu? Onda olsa akanın erdiğini bana itme. Akanın erdiğini ben kandak bilme. Hey. Benim sevri takımım tuşup gitti. Onda olsa akanın karısı sen kaytur. Neyme? Ben kaytıram değil mi? Ben sende pulağım mı? Akan keçip gitken deyken karısı sen kaytur sen de elbette. Hey. Sen soğudun akan bile kıkan mı? Ya ki ben bile kıkan mı? Gep kımızam etkende bir kovalar. Cinemde koymadın. Akanın ne deliğini sen inek bilirse. Bir yıldım bu yamını koldurulup geldim. Muşunda kısım kusulmadı adam sen. Bunda hamhiyal kılışma. Akan diyen koymu cini tutuvilip. Halık alem aldı da resvasını çıkarıp etmeydi gam bulsam. Oğul balı bu mekide uktun mu? Nime? Sen nimde avatsa. Akanın karzara kıp koyup. Yani bakarıp cakaysan o. Ha? Ay gülüm sıkılıp gitti. Onun abone edin çıkarıp. Nime sen erişmeçiydin. Sen o kış kalbikilerin destin. Yengem öyle yutramay. Tutkalların gip gitti. Bu kız gibi nimi diyorsun? Gülüm sıkılıp gitti. Beni koyup et. Ben sana namak kul olay. Tüle. Gülüm. Manam size. Xalq alem aldı set bom soğun deyip keçip koysam. O rotbay halinde. Elti kendim beri koğulat. Cinimden az koydun ha? Bana koğulanı tuya. Hey Lüfçek adam urmancı mı sen adam urma? Dadağındaki adamın nimi de bursa? Hey köpkünüz adam urmatsan ko ha? Sen okumaysa akka. Bu rotbayda bizim pulumuz battı. Şunu beme otudu. Şuna azırak tekizip koydum. Hey. İmi de hatsa kızıl köz, mesleği kazdı ama, ha? Bir yey, mani? Pulunu alamağın az dep, tek tayık yap kepsiz. Obdan boptuk, özümüzge az. Xalqın yalğan yavdaq gəplirik işənmən dəb şünki desəm, anlamadınız. Bəzən qılıqlarınız kiçik valının özü ilə. Əmdə obdan boldu mu? Toru yetişqan yerimgi tuz səpməginə, bundaq buluşunu kim bilir deysə? Mən mi azıraq pul tapay dedim şu, pul tapsam silah üçün bu. Qeyni, tapaladınız mı? Taz obdan ondu düşdünüz. Əmdə xalqın ağan qərzlərini qandaq qaytırmız. Tola kotuldum gına kotun. Müşküllerde koymuşçılığa uçulam ziyan tatatkan mellim etim. Meydisi gün muşlap yürgen ni uçulamı koymuşçılığına damı uçuş beyran bulup gitip atıdık o. Bunun gını mi deyse? Onda koymuşçılığa uçuş sürede kollarını koyudun. Sen teki bilmeydi gen sen kurdun. Anlasam koymuşçılık digen mi o? Azdırkı vakıtta bir çoğum önermiş. Bu yüzü kılın koymuşçılığa. Mende kollarını tapamıgan da birbirini koyamış. Onu mu kanlaştıramışsa, özüki de özü koyamış. Onu mu kanlaştıramışsa, kodunu koyamış dehi. He, siz muşundak ahmakani geplerini kılıp, oltırayı verin. Vay gelin kodun, bana mı neyimi amal bağ deyse. Ölmesi yetip deyken bu koymuşumu bir küldür yurtu kaçıp gide. Çağısının çıtkı yeyip etmeydi kalmışsam bu aldamcının. Osmanika, görünmeysen o. Bafka, tereçilik bir vatimiz. Osmanika? Neme kapaklarını kökertip yapsan o, he? Biresinin hotnığı çakçak kuyup sende, he? Özemden derdi ölen kılıbat kavahtıp kamlaşmaya kaçacağını kımıkla bana. Emsi inigrak dememse, zasan neme det geldi? Bir soğuduğu şerik olup koyulup gittim. Şunun hapını kummam da ufka. Koyulup gittim? Koymuşçuğu uçurap kılıçtın. Hazır eyle, cuma ufka. Hey! Менин эйлеки ишимни аңлагансы? Йок. Немиш болган ты? А, синин нарын кошна. Вай-вай. Эни кыракны демем сава ака. Зады канда содык ширк болган ты? Дап содысыга. Неме? Дап. Эйлеки дараңыштып чалдыган дапчу. Чакчыгыны коя ака. Дап содыс деген зады неме кеп бу? Бешин айлынып калмаган да, э? Эй, сага ялган кеп кып неме кылым э? Мушу ишни деп Nurgun pulumdan ayrılıp kaldım. Estağfurullah. Ne mi deydi kandım Adem? Aka, ben şunca yıl ticaret kılıp, bu dap sodası dediğin sodunun bağlılığını zat anlap bakmam tükenme. Bu dap sodası kılım endiği Adem gibi şunca yıl pulum tutkızı koyan bana.
Эвка, адамны қарап асқанда, ішкі көзі таңлы қарғып қалды ке. Елі қызыл көзден шырайлық кеп сөздерін аңлайды ған бұсаң, еріп бі кетсе. Оның етіше, дап, аты бауырымыз найды ұзын заманла ілгірі ижат қылған ажайып бір сазмеш. Азыр, мемлекет іші, сырты да, Шинжаңын депі найды мәшөрмеш. Мәсілен, ұспалла, ендейла, әрәплі, албалла, ұшқылып, әйтауыр дүнияның әмі ердік сазенділе Шинжаң депіні ішілдәмеш. Өзің білсе, Фүка, дұтта тәмбіріні таңшынысан чағылымайды, дапны чо, құланғы алысан чалысан дараңшы ебірді. Яка, бұ дапны мұ қыстымысы чағынымаз? Хошақса қысты деке, бұмыса чирей бәсен өзі қысып кеді деке. Қашқарда шындақ дап жасайдыған бір қарханы бағымеш, дапның кәрдішіні есіл яғаштын егеп, чырайлық нәқшіләні ұйып, теріні жұмшақ раслап, пән білән керіп, дапның кәрдішіға күміш халқыланы есілді деке. Чәтәлікілі мәсусі қарханның депіні ішілді деке, бейәді ясалған дапланы дараңшытып чалыдыған болса, токыр адам мұ дәс орындың тұрып, ұсылғы түшіп кетәмеш. Мана еліқі адам шу қарханның дайымдық хередарымеш. Нәтчілден бері башқы ішқынмай дапсетіпла бейіп кетіпті дек. Ә, шында осын мұ дейлі? Сіләнің ашып пұлғағын депанла зады нем боп кетіпті дек? Аңласам, біздің пұлға аған дапланы машинаға чырайлық қачылап, чигірдің өткізіп, чәт әлінің бір тағылық елуді кетіп бағанда, машины өріліп, әмі дап су үшіп еқіп кетіп демеш. Кеп қызыл ялған кеп әуі әкі бұ. Бұ дап солтыс қылымызге адамгім шын чолап тұлым тұтқыз қойған ба ма? Сән мізі жын әқмақ кәрсен жұмы? Эй, сән мені әқмақ дейсіна? Дап соды сөйлен сенің қылаватқан соданың сады пәрқі неме мән? Нем дейсі? Менің содам деген терілен жоның соды ұстылса, бұ дап соды сегенім сод деген оламды. Эй, ішкісі бағу, бір кеп. Неме? Эй, сенің аған теріңіні қырқыса жоңы шықыды, шындақ мұ? Қаға еріні қашқайдығы елікі қарқарға апырып кәсе, дап болуды шу? Қандақ, деп бақа. Таш, сізгі бір кеп мін десем құп оламсыз? Немі кеп? Деймей мә? Папа, тені, демәмсіз, ә? Мені идардың үрімчік бір жылық оқысқы бардығаңы бәлгелепті. Ені үш күнің кейін маңым. Сізіне қачанғы сақлаймын, ә? Идарыңызды келге бізнің той ішіміз ба әдепті саңыз олмамды. Қызметімнің қаректірінің белісіз қой. Сізіні сақла ауырып көріп кетудіған болдым дәмен, ә? Әгер яны мұшында қылы ебірдіған болсыңыз, мән башқы бірсін тепі балы мән жұмы? Тепі басыңыз мәйлі, мән мұ үрімчігі беріп, бір әсіні тепі баламды мән бәхе. Мен бәйсіз? Ондақ бұды ешіп кетмейлі, ә? Сіз деген менің иғыр сынақтың өткен сөйгінім тұрсыңыз. Ишкімізді кін мұхаббәтләшкелі, етче әді оқ жұмы? Қандақ дедім, Рейхан? Яқ, мән тип болы мән. Әй, мән сізге чақ-чақ қойдым. Чоқын тип болы мән. Рейхан!
барлық бітті ма? Әй, чатақ яқ. Әй, чатақ чықмас, әй? Әй, ішкіміз бірлішіп көп ішіланы қыған қо. Бұл қанчылық іште. Әй, еліқе ісім картош кісі, өтже, тоқтамланы, тамғыланы, әміз тәйе. Қатыржан бол, әміз тәйе. Қатыржан бол. Ондақта, сән доңлық мекмаларыны кәшті башлап барымен. Сән доңдық ағынаның дейшіше, ола наид чоң соғды кәмеш. Шындақ ма? Шындақ. Болды, үстәліні таз қатық тәйірла. Чықымға мән еген. Чатақ ең. Ішкіміз айрылмасыладың тұрсақ. Бұй шәәрді соғды да мұса жаңлығы етедіғін ең. Әтті чәтәлләді мұ чоң соғдыланы қылыды. Аламет адам. Расма? Яқшым сілі. Мұса жаңлы кәлді. Тәне бұй аққы бұй аққы. Кәшір оңла. Сілігіне сақыл тұп қойдым. Әй, яқы. Маны бұй ақ, мән сілігі кепін қыған Мұса жаңлы болуды. Ғарбі дияр пақты кәндір шеркеттінің бас жаңлысы. Бұла сізге кепін қыған сән доңлық мекмала болуды. Намба, далық соғды кәлі. Яқшымсіз. Бұя... Қане, олдырыңла. Қане, олдырың. Тағымланы бұйырттыңла ма? Бұйыртып қойдық. Әне, көріп бәкін. Әй, бұ бәк адай оп қапты. Күткішін шақырым. Әй, болды, болды. Оларым ма? Оларым ма? Қанем, бізге әне Петерманта кәкілік көші. Яна... Тонер қауапыдан бірінің кәлтірі. Көп боп кетті, бәк көп боп кетті, аварым ала. Сұрап болуды. Аварым ала. Әй, сіл әдіген, жирақтың кәйген, әзіз мекман тұрсаңла. Түзіткім ала, бүгін тазы ешіліп, ейіліп, рауырыс пейзіғіп, қанығы жойнайын. Бұл соды әбдіш баса, сізіне обдан раз қылыма. Рас ма? Онда қоса, кепіңіз тұрсыз. Қанда? Әлбәтті. Амаңа? Ішіне чың. Кем? Кірең. Мұса жаңлы. Келін, келін, келін. Яқшымсыз. Жаңлы, яқшымсыз. Яқшымсыз. Олтырыңла. Кәрі, кәрі, олтырыңла, олтырыңла. Кәрі, олтырың. Қада, яқтырды ұсын. Яқшы, яқшы. Кәрі, тамақ жеке. Болды, болды. Мәне, бар. Чай ішті. Жаң, жаңлы. Бұл Шинжаңның мәсулатылыры. Сілі әне, ет Тетіпе қаналық. Ем аварым шүрсілі. Аварымызда. Қаны, еліңа. Қандақ, бұлам деке. Болы деке. Маңға вақтылада көпірек елі бұлама. Еңа. Жан-жанлы, біздің шеркет инаметіні бірінші орынғы қойды. Шындақ, мәселі өкке. Маныма ау шеркетнің тижарет кенішкісі. Маныма ау рәсіметлері. Шындақ кел, көрпе қа. Жан-жанлы, біз деген чоң шіркет, мәмлекет ішчеділі әмәз, чәттәлләді мұ шөбі шіркетлеріміз бар. Әй, болды, болды. Бұл аны мұ, әне, көріп етіңіла, көріп етіңіла. Маны бұ, біздің мағыл еңі, мағыл шіркетін тамығызы, әміз тұлы. Біз сілеге жүз-жүз ішініміз, әй, болды, болды, сеп қойыңыла. Әді, шауылың сіләні шеркетке башлап ақсын, авал малын көрпе қаңыла. Бағасыны келіш әләйміз, ә? Келіш әләйміз. Шақылайлы. Малыны әд көрейлі әмсі, ә? Бұл ода шатақ ең. Сіләні чоқым разы қылымыз, ә? Вәй, мән Мұса жыңлы болы мә? Өзіңіз кім болы сіз? Мән Тәмина Соды Кооперативеден Ибраим Джуджан болы мә? Яқшы, яқшы. Өзіңіз жо. Мұнда қышты қаран. Сән доңден ішкі Содыгер кәптікен. Ола пақта алаттікен. Пақта, пақта. Шеркітанланың пақтысыне шула көріп баққан болса. Болуды. Бағасыны өзім келіштіріп қойым, ә? Әмма мән... Болуды, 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 мақыл, мақыл. Шадия? Немішті? Бә,
Ben hazır gonca varım. Ate sen donlu iki xeridar geledi. Ulağa baktılarını köstünle. Buludu. Kağan işlerini belgilin boyu çıksanla buludu. Bu İbrahim Cücan'ın özü uğurlaştırgan mimarlarken şuna ulanı yaş kütü bilinle. Sen mi karab mansan bu mamdı öşkidek üskice. Ha? Ne kadar karab bakar. Abla, kanapta emes mi? Ekele, bir suyup koy. Oldu kılına. Ecep mi avradı? Ey hotun, Ağınsa meyli kızı kızıl gözüne ürümcüde yürgüdek deydu. Bir yerde titildap o dağıca ürümcüye bir berip gireyim ki deyim ana. Şunda kılım. Bir yerde karısı iyiler bizden o dağızmağın deyken berip bunun amalını kıp gelin. Ürümcüye bir berip gireyim ki deyim ana. Şunda kılım. Bir yerde karısı iyiler bizden o dağızmağın deyken berip bunun amalını kıp gelin. Eğer o kızıl gözden tutup aldığım bulsam kıymı çiğimi kılıp etmeydiğim bulsam. Kıymı çiğimi kıvittip onun güçlü mantetip yığılı bulattı mı? Onun odun çıraylıkçı pulunu öndür aldığından amanını kıl. Hey, azırak soğuk salan bersiniz mi meyli? İş kılıp pul kaytıp kesli bulattı o. Ben de baka ya. Şavulun dervazı aldı, saklayın ben de gelip diye. Ece, görmeydim o. Yoldaş. Ancak başınızın kırgızmasınız. Kırgızmasınız bop diye. Bamaydı. Şirket üç gün ticaretini toktattı. Ambarlarını retlava tutu. Şuna her kandak başında kırışık bamaydı. Hey, kolumuzda toktamdan mı bak? Kolumuzda toktamdan mı atırsın? Bamaydı. Andakta cınlarınla aldı körüşüme. Bak ol, kırınla. Cürüm. Siz... Bu nemiş? Bütün resmiyetlerini ütep boğan tursak. Nemiş kumaşını kırgızmayızla. Tönügüllü paktını körüp kettinle. Silevlendik resmi doktam tüzmüdük ku. Değil mi? Doktam tüzmüdük? Ne hadi ki yapma kılavatı siz? Biz digen Musa Canlı evlen tönügün çüştüğün burun doktam tüzüşüp pulunu tapşırıp bulduk. Bana bu talun. Bana bu doktam. Bana o pul tapşırıp ağalık. O ciddi. Körüp yıkın. Keçir onla, bu Musa Canlı'nın imzası emez. Hem şirketimizden tamğısı mı emez? Musa Canlı'yı üç gün ilgiri Guangzhou ketken. Ne mi? Bu... İki gündün beri körlüğünü izlemeyen yerimiz kanı. Doğru. Biz o işki aldamcığa işini kaptık. Bu Musa, pulunu herkes mi beğenmezkeniz? Burası şundak. Hey. Ola nemişka, hüccet, tamğa, kenişke, tohtam kağazırını yatak götürüp geliyordu. Biz demişka, nehbolini şirketinin maliye bölümüge apırıp tapşırmayımız digerlerini oynamadan alalım mı?
Bu terpini zadıl oylamaptık. Şundak oylamaptık. Karsak hem resmiyetleri toluk takıldı, şunlaş ışınıp kaptık. Ulanın çıraylık gep sözlerini anlayan her kandak adam ulanın gibi işinip gidiyordu. Şundak işinidu. Karap durup silahge bir monti ziyan baptı. Biz bugünlük üç teşkilde bu dilon teşhirişini başlayımız. Rahmet. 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 Silahge köp rahmet. Erzimeydi. Rahmet. Bolde, bolde, kırp get, kırp get. Ay, siz giyen ciklep koyay Osman. Yol digenden oğur yalganı buludu. Özünüzge köpürek dikkat kılın. Ürümçüge bağganda işe kanırgan, daptaranlıgan yerde yürümey. Helik pulunu tapıdığanın koydu bulun. Ay voy, adamın oğusunu kaynatıp, sen mi yeni dapının gepini kıl durdun go? Muşu dapının gepini kımığını. Sen demesen mi, ben bileme. Makul emse. Ensirim yine. Ah yol bolsun. Hoş emse. Tezrak kayıt gel. Vay gülüm. Osman kapı, sen bir yer neymiş kılı yürüyse? Karavara kışkısan mı da? Karapaka diyeyim ben de. Ha, sefer nege? Ha, ürümçüge bir berip gireyim mi gireyim mi? Abla, 4-5 gün dike mi asam olmam de? Neymiş ka? Benim ürümçüge vardığa mühim bir işim batı digine. Bizden ağabey, ürümçü demez mi? Ağabey diginin kim? Ben toykıldığan kızcı. O ürümçüge belim aşırış getken. Ben onu körüp gileyim ki deyim ana. Efka, elime yeşen bir yay berip kaldı toyku mıdan? Kız tayyav oğan deyken gıçlı kılıp olmam sen. Kızlık yap kıldı gense, ben şu şak kıdı kılıp deydi gen. Bırak o kızdan pırçı pışma atmamdı o. Öz anan pıştı mı? Bolu, bolu, maşırı çıka. Ben seni bir ket kapırıp deyye. Ha, mağa gibim buludu Efka. Bırak kıdım apır koyam da. Payzan va Afka, payzan va. Kene kene, kira kira. Ha, kene, oturup, oturup. Kanda Reyhan, oyunu buldunuz mu? Oylanıp kop oldum. Bırak, koku attı ben. Hey, maşındak çıraylı gözünün cemalınız dursa, ne miden koku siz? Hey, mankaran, onun üstteki ötgenki TV solcusunu mu, şundak çıraylı kıldınız mı, şundak çıraylı. Hatırcan bulun, çatak çıkmaydı. Bu kadın tapanakınız ne, ötgenki de nesile verme. Kanda Ak. Yok, hem de beni zorlama. Eğer bu nöbet iş oyluğunumuzda bulmaydıgan bolsa, her iş kelimizgele yakışık gün yok. Ben kılmayım ben. Hatırcan bulan ha. Hem işini özem doğrulayım ben. Bu kadim, siz bana pekat masal işbersinizdi buludu. Herkes çatak çıkmaydı ha. Vey. Çok etme. Yurtta kaçan kaçıp gelse akka. Karız ilgileri bizden aramımızda koymadı. Sen kaçıp gelmesen zatlı bulmaydı. Mankara, Fuka, ben hazır bir... Çoğun soğuduk tutuşup kaldım digine. Muş soğudunu pütürüp la, öyge kaydım. Evet, bari ben öyge vermedi gidince bir yılını açtı. Senin kasa putun din.
Yengem öyde tıranmay. Tukalların kekette. Bu bizge ne mükün? Şınak bozsun dedim oğa. Makul koş. Vay, vay. Kimden kepti? Yurtki inimden kepti. Tukkalamini nahit seğnip gidipti. Bir kep kessun depti. Akini, ilim. İşlerimizden onuşluk buldu işçi. Oy, Leydipka, muşundaklı işçemdik. Azıraq yeydiğine sekirmem siz. Hey, isim korusun, isim korusun. Sizden aylansın, nem yeysiz ki? Oxşığan toxu kaupi. Toxu kaupi? Toxu kaupi, beliq kaupi. Hey, minin mış isimse. Kızla yakış gördüğün çökili pokililen ekirsen bombamdı. Men pek sadı cümü pek sadı. Hazır ekirme. Cindek oturup durun. Oturup durun. Koydum ki demen, ha? Mana mana, çok ili, seğiz, cigeş oturup durun, ha? Cigeş oturup durun. Karan, nemdeki oğuşuğan toku bu. Mana mana, ha? Kene, paçakın elin, ha? Buldu, Leydipka. Bülü kısak. Bıptı belli kılaylı. Ha belli. Lekin ötkenkidek 5 milyon besiniz men olmayman cümü. Emese. Bu kıytın paydanız 20%'den alımen. Ayfka. Ne yapsanız ben yoğunup git param doğun ime. Onda kusmen kılmayman. Bu apta emse. Bu kıytın 20%'ini beri. Leydipka. Ha? Ben telefon kaytırıp kirey. Mana telefon kaytırın. Anlamayma, anlamayma. Vay. Kim o? Ha, ha. Nime? Hazırla. Minin muyum işim battı. Ha. Ha, Ətirgül restoranın aldı da? Ha, makul makul. Hazırlı bari mən, makul. Hazırla. Makul. Leydipka, bir dostum beni Ətirgül restoranın aldı saklamak için. 10 minutu kaytıp gelemen. Adam taza o peyzolu otağında. Daha iyi mışın takıldı kendisi. Birden dil kaytıp gelemen. Makul dağın, ha? Emiz 15 minut vakit verime. Tezrak kilin ha? Hatırcam bulun, birdendir kilim ben. Hey, müşeye saklayım ben cuma. Uyuk bir hatırcam bulun ha? Bye bye.
Aldı da kram açıp durma mı? Aldı da. Rahmet. Abdülaziz'in hazırlığı düştü mü? Kulurum benim koskum ağaç. Sinancı, benimkiyi çıkma. Oradan aşkarı var ya, ben başlap varım ha. Ha, oyla çıkma ha. Ha. Oyla. Ha. Ürümçi nimi degen özgürüp ketken ha? Qarqanda Ürümçiga ilgiri kelibdikensiz da? 14 yılın altında bir kettim kelgendim. O çağda ilgiz binalar bundan çıkamazdı. Hey Fukam, ben dön körükü barımen desem, Kızıldağ'da yürüyüşsüz o. Beni başka yer etmemeğen siz? Aka, siz bulunduğa yolların hepsi hazır özgürüp ketti. Neticeye körükçülü atıdı. Barıdığa yerge, koçunu netice aylanğanda andım bağlı buludu. Baldı baldı Fukam, ben misal şüp kalay. Ben Halık Tiyatr Hansı'nı bilime. Kişedin dön körükke bir yada parayı buldu. Vay vay aka, bu yada maşini toktat kılınmaydı. Teşi oturup durma. Buradan da dön körükke aparıydı mı? Hey Fuka, ah maşinler toktat durdu. Buldu maşini aylandırıyor hemen. Maşini toktum, ben misal çüp kalayım. Tez maşini toktum Fuka. Ben misal çüp kalayım. Hey, kaç pul oldu? 45 koy, köymediniz mi? Ana bazı çıktırmam da. Ha? 45 son? Çakam bulun ha, ben aldırayım ben. Bana. Hı? Ay ay ay, benim somkam! Benim somkam! Asta! Ay! Hanım, 300 sekund yataq hisobatni qildimi? 10 minut burun hisobat qilib ketib qoldi. Jirola. Kechir, hech qisi yo'q. Olan bayvet şu bu. Olan. Oy, Osmanlıka mı değil mi? Oy, Osmanlıka. Kanda, teşek mi? Orta durdun mu? Teşek, teşek. Kudanım şükür. Öyledeki bağlı çakların yakışı da. Yakışı, yakışı. Kudanım şükür. Gel, akıllarla donsurup be. Yakışı mısınız? Yakışı mısınız? Yakışı mısınız? Ben sana donsurup be. Bana bu yak, benim burunki ayağımla hazır ki, iri. Yakışı mısınız? Bu yak olsa, benim hazırlık ayalımın en yakın hizmet işi. Hey Osmanlıka, kaçan geldin? Dönüyorum. Ya, bugün. Ya, bayağı dolu gelişim. Kandak, bu şehrinin peyzi var mıydı? Tehi peyzini köygendek bombuduk ko. Şunak mı? Yürü, ben sana peyzini bir köstereyim. Kapınma isler braderler. Ben bu ağinemle şehrini bir köstüm. Aylandırıp gire. Aval, birerim gidin. Kıkı bulam da. Tova. Koyu etken kutunun iri bilen buğa ilbetçilik ne bu hedef koyaydı. Özünün ayalının en yakın hizmet dişi. Bu Ürümçi mi? Galitili bir şehrin kanı değil mi? Nege bardı kalıgınız ne demediniz o? Aval dostluk kapa. Anda kağını depirme. Ha, makul. Hoş geldin, içeri. İşe, hey işe. Öğlendin mi? Ha,
bu şehirge kilip de ölünü bakan. Ayalanına kandarak ötü atısı. Kalçı gönüllük ötü atı mes. O benim işlerimle arlaşmaydı o. Ben mi onun işlerimle arlaşmaydı? Rast kalçıske. Ooy, ben sen izlemişsem sabiye diken sen o. Ay, bambaktı bu. Muş söğültüğünü bilen, maşta kuru karak işi bakarım sen. Canım, dokmuşluk restoranı var ayın. Canım, canım. Ne? Cüre. Canım, canım. Bana ya? Canım değil mi? Hem de bu ağayla ki bu gitti. Olan bayvetçinin kurun ki yine bir ayağına hazır kıyım. İrimi doğu ya ki bu mısa olanın hazır kıyımdan kurun ki nimesi doğu. Sen durup kaldın mı? Bana ya, bana ya, bana ya. Canım, canım. Hatın bana değil mi, canım? Ben hadi isleyeyim abi. Ha? Ha? Gene. Gene. Otur. Hana kaydın. Ha. Ha gene otur. Hoş. Ne diyorsun lan? Gene özünüz verdin ha. Permada. Petrimanta. Berligen qorda. Derya beliği bağı mı? Bağ. Onun dün bir taksı. Keksik köşü, tohka odı. Yotaz dün bir taksı ekran. Yanın yotası yakşı. Yanın jigirimizi kavap. Soğak saydın bir neşi taksı ekran. Köp boyunu mağın. Israf kop gidiyordu. Vay vay. Kas yozdu kaladı. Ha, kasını örmet. O da oturayın. Bugün bu sorunumuzdan çam çıkırı değil. Ne marak kisle? Dap. Dap? Dap yakşı. Hı? Adem beşiğe bir patlı gidin arak. Yine tamah gidin iş kap. Kabala bile kaçan bu çeşit başlığında. Sonra tası bir oyunu etmeye bakma sayın ama canım. Otur etin yine. Ha, kana, el ama. Evvel tamam, anten kalağım dertken. Evvel kusam toruz ayılı. Ondaki işimiz ha? Hakkı, hakkı, alayım. Ha, Handa, kana, sıkı değil ama. Kordak okşaptı. Vah, vah, vah. Ecek okşaptı. Yaxşımsız. Yaxşımsız. Kimni izləyirsiz? Reyhan ne? Mən onun ilə bir vaxt qılatdım. İki gün yaqı onu izləb tapama gedib var mən. Xata kirib qapsız. Mən Reyhan isimlik birisini tanımayım mən. Oy, Reyhan bana Muşi binada bir dostum var digən. Mən həmmiyəyə verib onun arlaşdığılarını iki gün yaqı izləb bugün Muşiyə gelişim. Fıqam, üyünüz bolsa, xapıma çağırıb atgan bolsanız, mən sizdən xoş olub qalay. Men onu tanımayım ben dedim o. Onu da akımay çakırıp koygan bulsanız. O benim 300 bin yapılımını uğurlap getti. Vay vay. Ne manda kıldı bu adam. Men onu tanımayım ben dedim o. Ay. Hoca. Ha. Gel gel. Ha. Ha. Thank you.
نمی دیگم پیزه آنه کنم اکرامز استلاد اتاقالارنان همیسی بون چوک کالای کنیس ما او طرفلردن بر نچینی بیزن استلگه تکسی ساقدا وای عجب یخشی یقیدم کم اون دیگن تاتلانده هم بیره برقانچ بیزن استلگه باشلاب گیده ما انده توتت رو ما از دیگیدم اولاو میره سادر شاید تو خودن دیگه نیمان دکت ولی هم میشه تو ما خودم لا تو باسا اهلی دیگه نیل خلی دو دیگه دیمی که بر اولن بر ارنو جاباز یستی یک خلی دان گر از تو مدنیت ما رو شو آتا دیدم برادر هنگ کی دام هم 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 چلا یالوز اولتر کیت سلگو؟ هی یالوز اصلا این سلگ کلدرلا چیپ بلامز ه؟ هی تو گیچیپ بوسانلا خودت نولا تومشونلا کلدرب سام نسوریه؟ هی خودت دیگه اندونش تا خوک کمایمیز یا من رو کسی قصد تورلای دانگیم Şu sahibi bak ne mer? Tamam diye de kokandı ha? Sorun da değil. Benim burada. Ya sen çakırgın numara kızın ne diyorsun? Bana değdi lan git kız baba. Nimandak mügüdep oltursuz. Durduğunuzu çişirip edip sakal koyarsın olmam. Demiş ka. Onay mes olmaysız. Mantak be. Hazır nakçı itibatkan nakçıga bir deste yüz sonu koyar diyentin. Yenimde saplı yüz sonluk pulla bakken. Yine az 50 sonluk buldum bulsa. Bir ne degen bulsuz gülsü ortağım bulsun. Bir deste gülünü şunu çıkınmet mi? Gülünü setim almayınız. Bu nakçı çıkan köylümüz. Jigirimi somne restoran tutup kaladı. O bir içerlik oran 30 somnunu verir. Kulbağ mı? Bu asqan tamaqlarını qanday qildi?
Tekidi. Teki verse tağdak dövle bu şehirse sıçırtıkamanda. Yaaak. Bunun mu ilgisi var? Ağıyla kalsın, net adam genci mi? Kim ne dedin? O senin ağıyla da. O ne mi? Kandaktı ne mi? Ne mi dedi kan sen? Bu adaş ne? Mehmet onu mu? Emirse kollarının mürüsü gelip, taza mondışıp gitip atattın ko. Ben senin yakın tonuşun okşaydı da yakıncılık gitti mi? Rast onu mu sen? Ben senin tonuşun okşaydı da oltara yürüttü mi? Estağfurullah, ne mi dedi kan da bu? Otdaraq oylab baq. O senin qoyayotgan xotinining bir nimasidu? Yoki hozirgi ayolingning burunqi eridu? Og'zingni beqib so'zla. Men degan ayolimni qiz og'a. Qiz og'am bo'lsang burunqi loyiqdu. Yoki ayolingning do'stining bir nimasining bir nimasidu? Çakçığını koy. Biz taza bir saktı bezgi uçak demiz. Ne mi ha? Tehe meyve çiğfi tip giremiş. Bu yerim kicid nerede bu meyve çiğfi bakken? Toktaptır ha? O adaşın kendinden çıkıp bir kara bakay. Kila kila kila. Yardım ey. Ey! Taksi! Çapsan bak. Aka, çıtırak işip koyup söz mü neyme? Rahmet. Siz kays üstelde otağa? Üstelde. Hemen ola tarafı püsler o. İsa avatına kıldı mı? Yok, tek kimmedi. İsa avatına kıvıt deyip asla üyünüzü kaçsanız bulalı. Fuka, bu üstelinin sahip hali men emez. Emez kim? Mandak gettin ha. Fuka, bizde bu üstelgi başlayan sahip hali men çort tanımayım ben. Ben tehe bu şehirge bugünle geldim. Yolda Gulam digen bir ağıyla bile uçraştım. Gulam bayvetçi dese bu şehirde tanımaydı adam yok. Şunda kılıp onu bile bir kancı dükkanda içtik. Aka, bolduk lan ha? Aa, tohtap dur ha. Ben sana çöndüreyim. Bolduk lan ha, aka. Benim işim aldıraş. Bunu aldı kim töyleydi? Aa, elimi ben sana çöndüreyim. Ha? Eylik adaş yoluktu. Ben gulam ne bu kim buludu der sordum. Sorgunum inek. Gulam burunki ayalımdan hazırki eri, hazırki ayalımdan burunki hizmetçi buludu dedi. Şunu ulan biz müşakirip kaldık fuka. Ne mi deydim avu? Tamakını pulun tölemse tölememse. Ben sana desem fuka. Eylik adam biz ne müşakirip başlap kırgendi. Andın truplu yokap ketti. Şunu ulan mına mına. Beni koyut ola! Beni koyut ola! Beni imiş kusula! Polunu veremse vermemse! Polunu çıkar! Polunu çıkar! Polunu çıkar değil mi? Polunu çıkar! Tez bol! Ben çıkarayım! Bana çıkarayım! Her günü koyar! Her günü çıkar! Koyar! Bak! Bana! Bana! Anım koyar! Buldu bana! Bana! Tez bol! Beni iş kusula! Biz ne yapıyoruz be? Beni koyu tola!
Ömünü koyuvetiş. Oh havacan. Lüzum. Taptı mı kılın eskesi? Biraz kılın imken bu. Tap. Tap. Hey. Nimi tap bu? Hey cırala kırk bir telil. Sarağını mı iken bu? Sarağını mı iken ağa cırala kırk bir telil. Kanda havalınız, osmanlı düştünüz mü, yerde çıktınız mı? Gidin, oturup, oturup. Akşamda da kışım kırıp kapıken siz. Bekşet işi oldu, bekşet işi oldu. Neç vaktin beri çetel dokkalıyım, siz ne izlep varamay kaldı. Böyle yıl yolunuzu karıdın. Ahir amalımay teke çönügün ürümçükü izlep kegen. Yakşı uçuruşup kaldınız. Şuna, gidin, kavap ya, kavap ya. Gidin, ilan, ilan. Kara, monak olsun. Ben abin akırım, bunu ip çıkay. Pul ne? Üzümle koydur ben, üzüm bile. Cinnek otur, otur, hazır çıkın. Hey! Hey! Tohta! Hey! Tohta! Hey, tohta değil mi? Tokta! Tokta! Bu aldamcı tokta! Tokta! Tokta değil mi? Bu aldamcı kısır göz! Tokta! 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 Bu aldamcı! Kızıl göz! Tokta! Oy oy! Hey! Kanda kayan ne var? Ne tıkınız ne var? He? Hükkü me, ne oldu? Şehirde kalan ağa, ne karınız var sizden? Kızı bir saran kem bu. Neymiş kıldım hükküm? Neymiş kısınız ol attı? Manim ne var? He? Estağfurullah. Tokta! Kızıl göz! Tokta! Ah.
Kalva! Aldamçını koruldu mu, tapamadı mı? Bana bu örümcüdü mü? İzleri gibi olmasa. Şükürge kırıp gidelim ki. Başka ama kese gidelim. Şunda kalaylı. Hey. Ha? Aa, Musa'cın lişi o. Aldamçı! Raşuke! Tutaylı! Onu tutaylı! Tutaylı! Tohta! Tohta! Tohta değil mi? Tohta! Tohta! Bunu tutun lan! Tohta değil mi? Aldamçı! Tohta! Tohta! Tohta değil mi? Tohta! Aldamçı! Tohta! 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 Aksın sonra bakay. Sakallık bir adamı gördünüz mü? Görmedim. Onun meşak kışıp kırık etkenliğini gören tok. Onu zaten... Öyle! Adamçı! Tohta! Tohta! Tohta değil mi? Hey! Taksi! Tez bak! Tez bak! O öyle! Tohta! Tohta! Öyle! Tohta! Tohta değil mi? Başının numarını kör bile! Başının numarını kör bile! 13-18-14! Tez! Yoldaş, yoldaş. Ne miyiz? Hazır bir aldamçı. Meşhadın maşını bakıp ölçü getti. Maşın numarı kaçça? 13.804. Doğru. 13.804. 13.804. Vay. 13.804 numaralı taksiye uçursa tutulan la. 13.804. Oy, Osman'ınka. Kanda avalınız. Örümcükü kaçan geldiniz, ha? Ruhi keyfiyatınız bekle tövengu. Sizni tanıyamadım qo'sonim. Siz meni tanımaysız. Men sizni tanıyman. Siz heliqi Yoqub degan qizil ko'zga aldangan Osman Kampo deyman. Shu qizil ko'zning ta'sidan musha ahvolga tushib qoldim. Bu shaharda meni tanıydigan odami bo'lgina dunyoni ko'rmaganda ko'rdi. Ko'nglingizni buzmang. Men dal Yoqub degan qizil ko'zning delosini ishlayotgan saqchi bo'laman. Shu qoldi gapni saqchixonaga berib ketishayli. Siz saqchimi? Bak yaxshi bo'ldi. Dunyoni Yancığımda bir deyimi bul kalmay. Köyümü kendi köydüm. Hep bu kızın gözüne. İsmin ne mi? Litip. Yakup digen kim? Tanımayım ha. Musa canlıydı geni bilemse. Ben nedim biley? Boyağını tanımse. Ha? Aldamçı digen bu şu. Bu şu benim 300 milyon yapılım diye bakan. Aldamçı digen özen. Bu kız. Bizden münevver sakçımız. O senin peyinga gülcüdünü tatıp düşken. Bu senin mi? Aminim. Reyhan, pulunu eksin çakırın. Makul. Kıyın kıran. Bu kişinin tanımsız. Tanıyım. Dəl bizni aldığa aldamçı litip, yak, yak digen muşu. Hey! Bir yıldın beri, bizni nimi cabalağı saldın ha? Osman'ı ka, buldu könlünüzünü bozma. Sizler toktan bağ mı? Bağ mı? Bana. Bu ne? Sen yazığa mı? Et bana! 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 Ha!
Xatirjan bo'ling, sizdan aldab ilib olgan barliq narsalaringizni qaytirib beramiz. Sizlarga ko'p rahmat. Yolg'iz mendan emas, Yaqub tarafdan aldangan barliq odamlar nomidan sizlarga ko'p rahmat. Hoy Osmanika. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda yuribsan go. Qiziq gap qiladigansan Osmanika. Tijoratchi degan pul nada o'z shuya qo'g'lab boradigan gapda. Voy. Bugun qaltis paqirib ketibsan go, ha? Xuddi shahar boshliqlariga o'xshab qapsan jumo? Ha, Qarag'anda dabsodan yaxshi o'xshamanda? Qoya, dabning gapini. Hey, men seni bir mehmon qolay, ma? Rahmat aka. Men hozir mangmoqchi. Haras, sen qacha mangsa? Mangsan bilmangayli. Mangsan mangdin? Lekin qosaqqa bir nima yolaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'ldilayman doq. Chiqa mashinaga. Haras, yana qaldamchi topdingmi? He, topdim, uka, topdim. Men senga shuni gapni qipray degandim. Qarag'anda alomat ekaydim bir naqlaydi ekanmanda. Uni bir dema, yo'lda bag'ich kuldirib uchingni uzdim. Shunda qilib, meniki qizil ko'z, chunkidek shunchib ketdi. Osmanika, mo'loq naqshanda bir nima qilasiz? O'zimdan bir vaqt rus kelib turadi, bir etaga. Hislatlarga bay do'stlarim, quyqatsan yana armonda.